1, 2, 3, Cougar! Gentil. Et là, c'est le rouge. Et le rouge, c'est un putain d'enculé, le rouge, c'est des méchants. Et si c'est lui qui a pris la balle, et ben tu rentres dedans, et tu lui rentres dans le fion, et tu lui rentres dans le fion à ce putain de rouge, parce que toi t'es un vert, et les verts c'est les meilleurs, et les verts c'est eux qui prennent la balle, et c'est eux qui vont mettre le bête, et qui rentrent dans le fion des rouges, parce que le fion des rouges c'est les petites merdes. Ça c'est méchant, ça c'est gentil, ça c'est méchant, ça c'est gentil, méchant, gentil, attaque, vas-y. Qu'est-ce que t'attends? Allez, vas-y, laisse-moi. Mais qu'est-ce qui m'a foutu une merde pareille? Mais t'es qu'une merde. Marche de là. Moi je te dis de dégager de là parce que t'es qu'une merde et que j'ai pas de temps à perdre avec une merde pareille. Allô, allô, tonnerre mécanique, ici Bobby, la police a besoin de toi de toute urgence, à vous. Tonnerre 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, check. Ici Centrale, répondez. Tonnerre Tonnerre, réponds. Tu dois y aller de toute urgence, sinon il sera trop tard. Les forces de l'ordre te supplient d'intervenir. Hey, salut les filles. Vous trouvez pas que mon pot d'échappement fait un drôle de bruit? Non? Ok. Tonnerre mécanique. Tu me feras toujours autant rire. Bon, si on en revenait à nos moutons. Aujourd'hui, on a un sportif habillé en footballeur américain qui défonce tout sur son passage. Il représente un vrai danger pour la France. Tu dois absolument faire quelque chose, tonnerre mécanique. Hey, salut les gars, il est où l'ennemi? Il est par là, Tonnerre. Ok, merci. Attention, tonnerre, maintenant on passe à la super vitesse. Tu es prêt? Ok, go. 5, 4, 3, 2, 1. 2, 1, go. C'est parti, accroche-toi, Tonnerre. Ne pousse pas trop la moto, Tonnerre. Avis à toutes les patrouilles. Ici unité 1. Alerte générale. L'individu suspect est juste devant nous. Je répète, alerte générale. Ici unité 26. Nous l'avons localisé, chef. À vous. Ici unité 3. Je vais tenter de faire quelque chose. Ici unité 3. Il prend la fuite, chef. Attention, tonnerre, d'après mes informations, il est juste à côté de toi. À gauche. Non, Tonnerre, l'autre gauche. Tu viens de passer à côté, Tonnerre. Regarde à droite, regarde à gauche, Regarde devant. regarde à gauche, regarde à Moi, droite. regarde devant. Si tu le vois, tu lui fais la peau, Tonnerre. Attention, tonnerre, bien mécanique, il t'encercle. Il t'entoure, il est partout, il fonce sur toi.